Wah, buko apo ini? Makan jongkong malek, serikayo mahal. Ai, ngomongi makanan jadi lapar aku, Bang, laju, Bang. Puaso ni, Bang. Nah, itulah, Ad. Kau ado lokak bukoan dak, Ad? Oh, ado, Bang, Pasar Beduk di lorong sebelah tu. Oh, ya sudah, kau ke sano beli. Duit, Bang? Awe, ya. Pinta bae, tak? Iya. Masih ngelawan kamu di sini? Iya. Tunggulah. Iya, iya, iya. Tapi berkah dak, eh, kiro-kiro, eh, untuk buko tu? Nah, jadilah dah bukoan ini bae untuk malam itu. Nak bagus-bagus nian, lemak-lemak. Oi, Jok, begawe kau. Ngano, bersih ke rumah nah. Rumput. Ado duit dak? Ado, men duit ni. Iyo. Melok aku mencari tu. Ini beli apo kamu ni, Kak? Beli bukoan untuk Bang Amir titip, Pak. Nah, kacau. Melok ngumpul tu aku denger. Nah, jadilah cak lah 2 tahun ini. Iyo. Agek men duitnyo lah cair. Ya sudah, kabar gini. Nah, kabar aku, eh. Iyo. Aku duluan, eh. Oh, duluan. Nah, kak rumput tadi. Jangan lupa ya. Oi, lagi ngapoi? Nge-live, eh? Lagi live TikTok. Ai, banyak koin kau. Banyak koin. Melok. Agek kau untal ke aku jugo paus, eh? Iyo, paus. Wah. Hai, guys. Hai, guys. Lagi samo siapo? Kio Kaol. Aka Kaol, Kio Kaol samo Puak Page. Iyo. Wah, guys. Hai, guys. Jangan lupo untal paus ke aku, guys. Iyo. Kau banyak koin kau tu, eh? Iyo. Nganter ke bukoan Bang Amir tu. Wah, kau ni. Cing, cing. Iyo. Ada mandi cak tu? Mandi kucing tu. Lucu ni kucing ni, oi. Apo, nyingok-nyingok kucing kau, oi? Apo dak uji ku nyuruh buat ni? Oh, lah nak terawih pulo ni. Ad, ad. Ini uji wong lamo tu, tai nganyut ni. Dio ketemu batang, nyangkut. Ketemu rumput, nyangkut. Dah, pakso. Buko di masjid tu lah ni. Oh, ad, oh.